Samuel khatna bung 15. Amalek mite toh kidouna. Huan Samuel in Saul kiangah, Toupan a mite tungah, Israelte tungah kumpipa dia nang sathau a hon nilh dia a hon sawl ka hi. Huaiziakin tuin Toupa thu gen ngaikhia in. Sepaihte Toupan Amalek mite sepaihte tungah a thilhih uh, Aigupta gam apan a hong pawtkhiak lai ua lampi a a na dal dan ka thei gige hi. Amalekte dou dingin kuan inla, a thil neih tengteng uh hawi himhim neilou in hihmang vekin, numei leh pasal, naungek leh nawi ne lai, bawngtal leh belam, sangawngsau leh sabengtung tanin that vekin, a chi hi. Huchiin Saul in mipite a samkhawm a, Telaim ah amaute a sim a, a sepaih 200,000 toh Juda mi 10,000 ahi uh. Saul Amalekte khua a tung suk a, phaizang ah a na buk hi. Saul in Kente kiangah, Hong pawt unla, Amalekte apan kihuikhia un, huchilou in zaw ka hon that tel kha ding. Nou zaw Israel suante tengteng Aigupta apan a hong pawtkhiak lai un na na hehpih ua, a chi hi. Huchiin Kente Amalek mite lak apan a pawtkhia uhi. Saul in Amalek mite Havila apan Aigupta gam gei a Shur tanin a dou hi. Amalek mite kumpipa Agag a hingmat a, mipi tengteng namsau in a sat lum vek hi. Himahleh Saul in mipiten Agag a hawi ua, belam leh bawngtal hoihhoih, a thauthau belamnoute a hoih tengteng a that nuam kei uh. Hoihlou leh a deihlouh peuhmah uh bel a that vek uhi. Saul kumpipa ahihna nial ahi. Toupa thu Samuel kiangah a hong tung hi. Saul kumpipa dia ka seh ka kisik hi. Hon zui lai, hon kinungngatsan in ka thupiak bang a hih ngal kei a, a chi hi. Huaiin Samuel a hehsak a, zan khuain Toupa a sam hi. Saul mu dingin Samuel zing khangpi in a thou a, Karmel ah Saul a hoh hi. Ngaiin, huaiah amah theihgigena suang a phut a, a kik nawn a, a pai zel a, Gilgal ah a pai suk a, chih Samuel a hilhin a om hi. Saul kiangah kiang Samuel a hoh, a hong tung a, a kiangah, Toupan hon vualzawl hen, Toupa thupiak bangin ka hih ta, a chi hi. Samuel in, Tua belam ham ka bil a hong lut leh bawng ham ka zakte bangchidan ahia, ahi dia le, a chi hi. Saul in, Amalek mite a hon laksak uh ahi. Toupa na Pathian kiangah kithoihna dingin mipiten belam leh bawngtal a hoihhoih a hawi uhi, a dang tengteng ahihleh ka that vek uhi, a chi hi. Samuel in Saul kiangah, Dai in, Toupan tuzan a ka kianga a thugen ka hon hilh ding hi, a chi hi. Aman a kiangah, Gen dih ve, a chi hi. Samuel in, Nang ngaihin mi neuchik himah lechin leng Israel nam heutu dia bawl na hi kei maw? Toupan Israel kumpipa dingin sathau a hon nilh hi. Toupan nang a hon sawlkhiak a, kuan inla, mikhialte, Amalek mite that vek inla, a gam that, a man that sipsip masiah uh dou zelin, a hon chi hi. Bang dinga Toupa thu zui lou a gallak thilte a boh a, na boh a, Toupa mitmuh a thil hoihlou na hih mawk, a chi hi. Saul in Samuel kiangah, E, Toupa thu ka zui vo oi, Toupan hon sawlna ah ka hoh a, Amalek kumpipa Agag ka hon man a, Amalek mite ka that vek vo oi. Himahleh mipiten gallak thil belam leh bawngtal hihman ding lakah a hoihhoih Gilgal a Toupa na Pathian kianga kithoihna dingin a hon tawi uh, a chi hi. Samuel in, Toupan Toupa thu zuih a kipahpih bangin halmang thillat leh kithoihna a kipahpihna hia? Ngaiin, kithoihna sangin thuman a hoihzaw a, belamtal thau sangin thuman a hoihzaw hi. Helna zaw aisan khelhna toh a kibang a, engtatna zaw milim biakna toh a kikim hi. Toupa thu na nial ziakin Aman leng kumpipa dang dingin nang a hon nial ta, a chi hi. Saul in Samuel kiangah, Mipite lau a, a thu uh ka manna lamin Toupa thupiak leh nang thu ka bawhse mai zen a, ka na hihkhial ta hi. Huaiziakin tuin ka khelhna ngaidam inla, Toupa ka biak theihna dingin kei lamah hong kihei nawn in, a chi hi. Samuel in Saul kiangah, Toupa thu na nial ta a, nang lamah ka hong kihei nawn kei ding. Toupan Israelte kumpipa dingin a hon deih kei, a chi hi. Huchiin Samuel pai dia a kihei leh a puan mongah a len a, a kek ta hi. Huchiin Samuel in a kiangah, Tuni akipan Toupan Israel gamah a hon sut ta, nang sanga hoihzaw na inveng kiangah a pe ta hi. Israelte thagui a zuau kei dia, a kisik sam kei ding. Mihing banga kisik nawn themthum mi ahi ngal kei hi, a chi hi. Huchiin aman, Ka na khial ta hi, himahleh ka mite upate leh Israel maah hon zahtak dingin ka hon ngen hi. Toupa na Pathian na biak theihna dingin kei lamah hong kihei in aw, a chi hi. Huchiin Samuel in Saul a paipih a, Saul in Toupa a bia hi. Samuel in, Amalek mite kumpipa Agag ka kiangah hon pi un, a chi hi. Samuel in a kiangah lingkawmin Agag a va hoh hi. Agag in, Sihna mulkimhuai in hon paikhing ta ahi ve, a chi hi. Samuel in, Na namsau in numeite ta neilou dia a bawl bangin, na nu leng numei lakah ta neilou mi ahi ding, a chi hi. Huchiin Samuel in Gilgal ah Toupa maah Agag a sat zan ta hi. Huchiin Rama ah Samuel a pai a, Saul bel a inn ah Saul omna khua Gibea ah a paitou hi. Huchiin Samuel in a sih ni phain Saul a mu nawn ta kei hi. Samuel bel Saul ziakin a lungkham hi. Israelte kumpipa dia Saul a na tel ziakin Toupa a kisik hi.